nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti kumapoyamba naye miti yake. President Mutharika wati akukambirana ndi mabungwe osiyanasiyana kuti athandize kuthetsa ena mwa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati ndiyokhutira ndi mmene anthu akuperekera thandizo la msanga pa nthawi ya ngozizi. Ndipo unduna wa zaulimi wapempha achinyamata kuti adzitha kupanga zinthu zina kuchoka kuzokolola kuti adzipeza phindu lochuluka mu ulimi. Takulandirani tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati akuchita zokambirana ndi mabungwe osiyanasiyana kuti athandize kuthetsa ena mwa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. President Mutharika walankhula izi pa msika wa Goliath m'boma la Thyolo pa ulendo wake ochokera ku Ndata, komwe pamodzi ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika ndi ena akubanja anakayika nkhata pa manda amalemu Professor Bingu wa Mutharika. Tindi zambiri mulipotiri. President Mutharika wati ali ndi chikhulupiriro kuti zokambirana zomwe wakhala kuchita ndi mabungwe osiyanasiyana ziyamba kubereka zipatso posachedwapa ndipo chuma cha dziko lino chiyambanso kuyenda bwino. Tikuyesesa kwambiri kukonza za mafuta ndikudziwa pa program ya magesi ikuvuta kwa imene tinayipeza ife sifa amene tayisa kuti magesi azonongeka ayi kwa vuta yake ndikuti magesi mashine ya magesi ena ndo ukalamba kwambiri, ena 6 years ena 70 years ukalamba kwambiri. Ndeti program miezi 8 ESCO akonza pa miezi 8 katha mavuta amene onse azatha za ndalama zakunja. Aminisa anali ku America 2 weeks ago ndipo dzana nakumananso ndi akuluakulu wa World Bank, banki ya dziko lonse lapansi ya chuma ija. Tayankhula nawo atithandiza koma atenga nthawi, zimatenga nthawi. Sinotile kuyankhula kuti ndalama zibwera mmawa pakati mati process mapepa osiyanasiyana kusaina osiyanasiyana komanso evutira osiyanasiyana zimatenga nthawi. Kwa ndikuti ashwani kuti posachedwa pa zimene zitheka. President Mutharika anayamikanso anthu a mchigawo chakumwera makamaka m'boma la Thyolo kamba kumusankha iye ndi chipani chomwe chikulamula cha Democratic Progressive pa chisankho chomwe chinachitika mdziko muno mwezi wa Septemba mchaka cha 2025. Pamenepa mtsogoleri wa dziko linoyo anati ndi wokondwa kuti tsopano mdziko muno muli mtendere komanso anthu akulemekeza ndi kutsata malamulo. Mawu ake wachiwiri kwa president wa chipani cha DPP mchigawo chakumwera a Joseph Mwanamveka omwenso ndi nduna ya zachuma anayamikira utsogoleri wa masomphenya wa Professor Arthur Peter Mutharika kuti zinthu zayamba kusintha mdziko muno tsopano. Ambiri kunoko anali pa mavuto nkhani ya njala. Timauza anthu kuti chimanga chisika sichinasike, anthu ife sitikudya madeya aja panopa zikudya ni nyama si anthu soya chifukwa cha inuyo a president athu. Komanso mwasimbikizira Malawi kuti dziko lathu economy yathu ikhali kuyenda bwino. President Mutharika anapemphanso adindo onse omwe adziyendetsa ndalama za thumba la chitukuko la CDF zomwe ndi 5 billion kwacha tsopano kuti pasakhale opezeka akuba ndalamayi koma kuti igwire ntchito yake yoyenera yotukula miyoyo ya anthu m'madera akumidzi komanso m'matawuni. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika ndi ena akubanja anayima pa Goliath pa ulendo wawo ochokera ku Ndata Farm kumene anakayika nkhata pa manda amalemu Professor Bingu wa Mutharika yemwe ndi mchimwene wawo wa Professor Arthur Peter Mutharika komanso mtsogoleri wachitatu wa dziko lino la Malawi. Beatrice Juma, MBC, Thyolo.
mkazi wa wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Atadala Chihana walimbikitsa amayi mdziko muno kuti adzikhala ndi chidwi chodzitukula pofuna kuthetsa mavuto omwe amakumana nawo. Mayi Chihana anena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa amayi pomwe anauza amayiwa kuti adzikhala ndi masomphenya ndi kuchilimika mu zochita zawo. Zambiri mu ripoti la Chinsisi Moyo. Ngati mbali imodzi yolimbikitsa mgwirizano pakati pa amayi, kampani ya Umodzi Park inakonza mkumano ku Lilongwe omwe unabweretsa pamodzi amayi a ntchito zosiyanasiyana. Polankhula pamwambowu, Atadala Chihana analimbikitsa amayi kuti akhale odzipereka komanso otukula ena ponena kuti izi ndi zofunika kwambiri pa moyo wawo. Azimayi akungoyenera kudzuka ndikumadzimenyera paokha. Chifukwa chonena kuti tukhala mu dziko limene kawirikawiri limayang'anira azimayi pansi, azimayi amaponderezedwa. Koma nafenso tiso ncholinga chimene Mulungu anatilengera kuti tidzachite pa dziko lapansi. Ndi ndikofunika kuti usamakhale munthu onena kuti udzibwerera mbuyo chifukwa choti mwina zimene zakuzungulira zikupondereza. Ngati mzimayi umanena ndithu udzuke uzindikire chimene Mulungu anakulengera andi ukandiritse chimene chosho. Polankhula pamwambowu, mkulu woona za alendo ku kampani ya Umodzi Park Amatamando Chagunda wati mkumanowu cholinga chake chinali kupatsa mwayi amayi kuti agawane nzeru komanso kupeza njira zothetsera mavuto omwe amakumana nawo. Ife tinachiona cha nzeru kuti tisangalale ndi azimayi amene tikuwatchula kuti women of valor, kukhala nawo pamodzi, kulimbikitsana komanso kuti alese aonese zimene akupanga. Mmodzi mwa amayi omwe anafotokoza mbiri yawo a Abigail Dzimadzi analimbikitsa amayiwa kuti akhale ndi chidwi choyamba bizinesi. Simafunika ngati azimayi kumakhala ngati kuti tikutenga risk pa chizungu. Tikuchita china chake choti muna chikutopsa tukayika kuti kodi chiyenda bwanji tikumapanga bendithu. Chifukwa zimene zija zimapezeka kuti tikuthandiza not only our own families mabanja athu koma tikuthanso kupeza njira zothandizira anthu ena. Pamwambowu panali anthu osiyanasiyana kuphatikizapo kazembe wa dziko la Zimbabwe kuno ku Malawi Anansi Sangweme komanso kazembe wa bungwe la African Union Hilda Mafudzi mwa anthu ena. Chinsisi Moyo, MBC, Lilongwe. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yati boma likukambirana ndi nthambi zosiyanasiyana pofuna kupeza njira zochepetsera mavuto omwe nyumba zing'ono zowulutsa mawu zikukumana nawo mdziko muno. Iwo amalankhula ku Mangochi pamwambo okhazikitsa ntchito yotolera ndalama zothandizira kayendetsedwe ka Radio Maria Malawi yotchedwa Mariatona. Ndunayi yatchulapo vuto monga kufanana kwa ndalama zomwe nyumba zowulutsa mawu zimalipira, zomwe anati zikuyenera kukhala zosiyana malingana ndi mmene nyumbazo zimagwirira ntchito zake. Dave Uma ali ndi nkhani yonse. Poyankhula pamwambo, Dr. Namalomba anati nkofunika kusiyanitsa ndalama zosiyanasiyana zomwe wireless zimalipira maka poyang'anira momwe wireless izo zimagwirira ntchito zake. Iwo anati ndalama zomwe wireless zimalipira mwachisanzo pofuna kuyika makina ake m'mapiri osiyanasiyana a dziko lino ndi zofanana, pamene zimayeneka kukhala zosiyana chifukwa wireless zina zimapeza phindu pamene wireless zina monga Radio Maria sizipanga phindu lililonse. Dr. Namalomba ati ichi nchifukwa chake boma likukambirana ndi nthambi zosiyanasiyana pofuna kuonetsetsa kuti wireless za mdziko muno zizigwira ntchito zake motakasuka. Chifukwa chakuti sangamapanga malonda kumapanga ngati imene amapangira ati malonda advertising kumakhala kovuta kuti ntchito zimene amagwira zipite patsogolo. Achinyamata amafuna ndi ndalama kumene kuti kudziwa achinyamata ambiri ati ndi volunteer mpaka napano samakhalanso pa salary zomvetsa chisoni. Komanso tikatengera kuti ma license amakhala amapereka chimodzimodzi ma license ena onsewa amene akupanganso ma business akupanga ma radio for business. Komanso akapita pawo patawo apo kuti akaika transmitter yawoyo amadulitsiranso. Ndi izi ndi zimene taziona ndipo motsogozera ndi president athu atilamula kunena kuti tiunikirenso ntchito zimenezi ndi cholinga chakuti amene akugwira ntchito imeneyi yofikiranso anthu ngati mmene timagwiranso ife kuchokera ku boma kapena kuchokera ku ndale adzigwira ntchito yawoyo mopanda zinthu zowalepheretsa ngati kuti zinthu zokwera kapena kuti ma license akuluakulu. Mkulu wa Radio Maria Malawi Bambo Joseph Kimu ati Radio Maria imagwira ntchito mothandizidwa ndi anthu akufuna kwabwino.
ndipo poona amene nthawi zina wairesi imavutikira ndi chifukwa chake anaganiza zokhala ndi mwambo wa Mariatona kuti azipeza thandizo nthawi ndi nthawi. Amene anayambitsa Radio Mariawo ananena kuti isakhale involved ndi ma commercials ndi malonda, izingokhulupirira Mulungu kudzera mwa anthu amene amamvera ndi kumayithandiza. Ndiye chinthu chopempha munthu amakupatsa pamene iye ali nacho wani, komanso pamene iye akupanga ali ndi feeling kuti nditani ndipereke. Ndiye zimene zija zimakhala kuti mwina mupeza mwina simupeza choncho. Mwambo akhazikitsawo ndi wa mwezi wa Meyi ndipo ukhala ukupitirira kwa miyezi 3. Cholinga njofuna kupeza ndalama zokwana 60 miliyoni kwacha zothandizira kuyendetsa wairesi. Ndipo padakali pano nduna zofalitsa nkhani Dr. Shadrack Namalomba apereka ndalama pafupifupi 6 miliyoni kwacha. Anthu ena omwe aperekapo ndi wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana, nduna ya zachitetezo cha mdziko a Peter Mukhito, komanso a Conrad Bako omwe apereka 2 miliyoni kwacha aliyense. Nduna zachuma a Joseph Mwanamveka apereka 1 miliyoni kwacha. Ndalama zonse zomwe zapezeka padakali pano ndi zokwana 22 miliyoni kwacha. Dave Uma, MBC, Mangochi. Ndambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati ndiyokhutira ndi mmene anthu mdziko muno akuchitira popereka thandizo la msanga pa nthawi ya ngozizi. Mmodzi mwa akuluakulu a nthambi Mayi Mebo Mbendera wati ntchito yomwe Dodma idayambitsa popereka maphunziro a mmene anthu angachitire pa nthawi ya mavuto ogwa mwadzidzidzi yathandiza kwambiri kupulumutsa miyoyo komanso katundu. Mtolankhani wathu George Banda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ambendera anati kuyambira pomwe nthambi idayamba kupatsa mphamvu makonsolo ndi kuphunzitsa anthu mmene angachitire pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi, njira imeneyi yathandiza kwambiri pa ntchito yolimbana ndi mavuto wa mdziko muno. Ngati Dodma tina district payo khayi ndi mphamvu yonena kuti ithandizire nthawi imene kuchitika ngati ngozi. Ifeyo a Dodma timabwera kusapanga support ya district pacha kuti kwa kuchitika ngozi imene zinatengera district panopa kuti athamange achotse anthu kumene anali pa chikopsezo kwabwere. So titha kunena kuti upangiro umenewo ulipo ndipo ndiofunikira kuti tipitirizebe kwathandiza pa district level. Pothirirapo ndemanga, bungwe la World Food Program WFP Malawi linati ndondomeko yophunzitsa anthu mmene angaperekere chithandizo pa nthawi ya mavuto ogwa mwadzidzidzi m'madera mwawo ndiyofunika kwambiri pa ntchito yolimbana ndi mavuto a mtundu kuno ku Malawi. Aungani Mwandira ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungweli. Ife ngati WFP ndi nthambi imodzi yomwenso timalimbikitsa tili ndi mapulogalamu ena amene timati resilience building amene amabwezeretsa zinthu zomwe zili zoonongeka makamaka ngati chilengedwe, komanso timapereka mapangiro osiyanasiyana amene amapangisa kuti anthu aja abwezeretse zinthu zawo zonse zomwe anaziluza, komanso kuwakonzekeretsa kuti azitha kubwerera pamene ngozi yachitika. Pamene mavuto ogwa kamba kakusintha kwa nyengo akupitirirabe mdziko muno, akatswiri osiyanasiyana ati kuphunzitsa anthu mmene angachitire pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi kungathandize kwambiri kuti miyoyo ya anthu komanso katundu wambiri azipulumuka pa nthawi ya ngozi za mtunduwu. George Banda, MBC, Blantyre. Bungwe la Image Livelihoods lati ndilodzipereka kuthandiza wanthu ochita malonda ang'onoang'ono komanso kupititsa patsogolo ntchito za ulimi kudzera mu maphunziro ndi njira zolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli Gides Nsoya wanena izi ku Lilongwe pamwambo ofotokozera ndondomeko zochitira bizinezi zosiyanasiyana. Wanangwa Mvalo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Margaret Mapando. Amsoya ati kudzera mu ntchito ya Accelerating Sustainable Entrepreneurship for Livelihood Development ASLED, bungweli lisankha ndi kuthandiza ntchito za malonda zisanu ndi ziwiri pa ntchito 23 za ulimi zomwe zaperekedwa pa chionetserochi pofuna kupititsa patsogolo ulimi osiyanasiyana. Ife ma businesses amene tikugwira nawo ntchito
ndi ma businesses okuti akupanga za agriculture komanso akupanga zinthu zozizwitsa ku agriculture ako. So ma business amene akuthandiza m'madera awo polemba ntchito anthu, akuthandizanso ku nthaka ifoti most of them akupanga ma business okuti amathandiza organic manure, kuthandiza nthaka mwina ndi mwina, ena akupanga water harvesting, ena akupanga za solar. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la GIZ lomwe likuthandizidwa ndi boma la German kuno ku Malawi, a Geoffrey Mhango, ati mogwirizana ndi bungwe la Image Livelihoods ntchitoyi ikufuna kufikira anthu 125 ochita malonda ang'onoang'ono. Ndetili kuno chifukwa choti Image Livelihoods ndi thandizo limeneli inakwanisa kuphunzitsa anthu opyolera 44. Kwa anthu amenewa pofuna kuti ayesese ndithu kuti zimene maluso amene onse aphunzira akwanise kuzipanga implement ma business mwawo, anthu amenewa akhala kupasidwa kangachepe kuti kathandizire. Ndeti nayi ni mwambo umene tikusankha pa anthu 23 omwe anasankhidwa pa 44 tisankhapo anthu amene no alandire thandizo limeneli kuti atha kupanga implement zinthu maluso osiyanasiyana amene akufuna achite ma business mwawo. Mwambo wa chionetsero cha malondawu unabweretsa pamodzi ochita malonda komanso mabungwe othandizira anthu ochita malonda aulimi, omwe ena mwa iwo apeza mwayi olandira ndalama kuti akweze mabizinesi awo. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsani mitu yake. President Mutharika wati akukambirana ndi mabungwe osiyanasiyana kuti athandize kuthetsa ena mwa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati ndiyokhutira ndi mmene anthu akuperekera thandizo la msanga pa nthawi ya ngozizi. Ndipo unduna wa zaulimi wapempha achinyamata kuti adzitha kupanga zinthu zina kuchoka kuzokolola kuti adzipeza phindu lochuluka mu ulimi. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Ofunsira nzake. Kodi azikhala wamamuna basi? Kodi atsikana angakhale azimayi? Sangamfusire mwamuna? Azimuna atupana na uthawo dindo wawo. Popita kwa mamuna ukamuuza kuti abambwene makufuna ntidzakhale banja limodzi. Napa kacha yathu. Pamene ndiye wachitaya. Tsopano ndikafunsire mamuna. Pomwe ndili pano. Ndatenga ya mamuna. Koma kuti mkazi ukhale waka kumaka yang'ana uyo kusuzumira uyo chanza ndiyani. Kumaso iwe mayiwe umatha kumaona bambo ajamene amakupasira moni muli bwanji mayi. Tiyambire ku Genesis kuti anagona tulo ndi mamuna. Nthiti yomwe inatengedwa inali ya mamuna kupanga mkazi. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Tipitirize ndi nkhani yokuti unduna wa zaulimi wapempha ophunzira omwe amaliza maphunziro awo pa sukulu ya zaulimi ya Mwimba kuti adzitha kupanga zinthu zina kuchokera ku zokolola kuti adzipeza phindu lochuluka mu ulimi. Mmodzi mwa akuluakulu mu undunawo a Jerome Nkhoma wanena izi pomwe amapereka madiploma kwa ophunzira apasukuluyi omwe amaliza maphunziro awo. Tili ndi zambiri mu ripoti la Lonjezo Nsodoka. Ophunzira okwana 239 apasukulu ya Mwimba ndi omwe alandira madiploma awo okhudza ntchito za ulimi. Poyankhula pa mwambowu, Ankhoma auza omaliza maphunzirowa kuti asadikire kulembedwa ntchito koma kuti akachilimike kuchita ulimi wamthirira komanso kugwiritsa ntchito njira zamakono za ulimi pofuna kupereka chakudya chokwanira ku dziko lino. Kwa ife ngati boma komanso unduna ndi chimwemwe chachikulu kuti taonjezera nambala ya anthu otithandiza kupititsa patsogolo ntchito ya chitukuko cha ulimi mu dziko lino. Ndipo tikuamema kuti mmene amaliza sukulu sikuti wakhale pansi yayi. Ayesetse ndithu kutithandiza kayalembedwa ntchito kayasalembedwa ntchito ndi kutenga mmene timapatsa kuti masiku ano sikuti azingoyembekezera kuti alembedwa ntchito mmene amaliza sukulu. Pali mwayi osiyanasiyana iwo akhoza kuyambitsa mabizinesi a ulimi mmene angalembe ntchito anthu ena komanso kutukula dziko lino kuchokera mu ntchito zimene angamagwire za bizinesi ya ulimi. Wapampando wa komiti yoyang'anira ntchito za sukuluyi a Vincent Mwale ati sukuluyi imaonetsetsa kuti ikupereka maphunziro
olingana ndi masomphenya achitukuko a dziko lino pofuna kupereka mayankho ku mavuto omwe dziko lino lili nawo. Iwo ati chikhazikitsireni sukuluyi zaka 25 zapitazo yakhala ikukula komanso kuchita migwirizano yosiyanasiyana yomwe yathandizira kutulutsa ophunzira owumbika bwino. Amwale apa anapempha omaliza maphunzirowa kuti akagwiritse ntchito zomwe akhala akuphunzira posintha miyoyo ya anthu mdziko muno. Kwambiriso tikuyamika ana amene amaliza chaka chino chifukwa amene wawa ndi ana amene taphunzitsa bwino kwambiri, ndi ana oti athupira kunjaku kukagwira ntchito ina iliyonse imene mungapatse yokhudza za ulimi. Panopo dziko lathu likuvutika ifoti tilibe akadaulo ambiri amene amadziwa zimene zochitika m'midzimu makamaka kuwathandiza anthu kuti alime bwino mbewu zawo zosiyanasiyana. Ndife ndi chikhulupiriro kuti ana amene atulutsa panopawa athandiza kuti tichotse mavuto amene alipowa popereka ana amene ali ndi pachizungu amati practical experience. Sukulu ya Mwimba anayikhazikitsa mchaka cha 2001 kuti idzipereka ukadaulo wa zaulimi. Mwambo wopereka madiplomawu unachitika pamutu oti kupititsa patsogolo migwirizano ya malonda a ulimi okhazikika m'Malawi, zomwe akuti zikuonetsa kufunika kwa ulimi popititsa patsogolo chitukuko komanso kupereka chakudya chokwanira mdziko. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Kampani ya Spark Systems yakhazikitsa malo osungira uthenga apa kompyuta zomwe yakuti zili ndi kuthekera kothandizira kuteteza uthenga wa mzika za dziko lino komanso kupititsa patsogolo chitukuko cha makompyuta. Mkulu wa kampani a Wisely Phiri wati data center ithandizira dziko lino kukhala ndi umwini wa zinthu zochitika pamakina apa kompyuta. Zambiri mulipotiri. Kukhazikitsa kwa malo osungira mauthenga pa kompyuta awa ndi nsanamira pa ntchito za luso la makono, pomwe tsopano akadaulo a luso la makono akhale ndi malo ochitira chitukuko cha makompyuta mdziko muno. Mkulu wa kampani ya Spark Wisely Phiri ati malowa athandizira chitukuko cha chuma cha dziko lino makamaka kudzera mu ntchito za makompyuta, kamba kuti tsopano kampani zambiri mdziko muno zisiya kudalira kampani zakunja posunga mauthenga, komanso kuti kampani zina za luso la makono zipindula kwambiri. Kampani zing'ono nthawi zambiri zimafunanso zitakhala ndi zinthu zimene zakuya zimene makampani akuluakulu ali nazo, koma zimakhala kuti iwo alibe ndalama zoti angapange invest kuti azikhala ndi zinthu zimene makampani akulu ali nazo. Ndife imene tabweresa data center tikupanga kuti makampani ang'onoang'ono aja atha kubweranso kuzasunga data yawo kwa ifeyo, komanso datayo izikhala ngati chani akuyilipira mmakwacha mitengenso yochipaso. Tizikhalanso ndi ma arrangement nayankhulanso kuti pamakhala makampani ena onena kuti mwina ndalama alibe koma ndi idea yabwino ife imene tikuiona kuti idea iyi titha kupanga export kunja, tizikhala pasi kukambirana chifukwa zinthu tinazo konkulu. Ndipo mkulu woyang'anira malo osungira mauthenga pa kompyuta ku boma Apoka Nthambi wati malowa akuthandizira imodzi mwa nsanamira Malawi 2063 yomwe ndi kulimbikitsa kuzidalira pa zinthu zosiyanasiyana. Dziko la Malawi likuyenera kusinthika in the sense kuti takhala tikudalira kwambiri anzathu akunja, maiko akunja kuti azitithandiza nkhani ya zachuma. So tikuyenera tisinthe tifike pa mulingo kuti tiyambe kuzidalira tokha pa nkhani ya zachuma. So kuti izi zitheke zikuyenera kuti madongosolo ena amene timachita m'mabizinesi athu akuyenera kusinthika. Andi njira imodzi yosinthira zimenezi pamene timalowesamo ukadaulo wa makompyuta. Malo osungira mauthenga pa kompyuta awa ndi achitatu kutsatira malo oyamba aboma ku Blantyre komanso malo achiwiri aboma ku Lilongwe. Trust Office, MBC, Lilongwe. Sukulu ya sekondari ya Harris Private mboma la Tyolo yalimbikitsa ubale wake ndi unduna wa zaumoyo popereka zinthu zosiyanasiyana ku chipatala cha boma la Tyolo ngati gawo la ntchito yothandiza wanthu yomwe cholinga chake ndi kulimbikitsa ntchito za umoyo komanso kusamalira odwala. Kuphatikizapo ophunzira ndi aphunzitsi a sukuluyi achita ntchito yoyeretsa malo a chipatalachi zomwe zathandiza kwambiri kulimbikitsa ukhondo ndi kukhazikitsa malo oyenera kwa odwala komanso ogwira ntchito. Yohane Chizomola watumiza ripoti. Ntchitoyi yabwera pa nthawi imene mabungwe osiyanasiyana akulimbikitsidwa kuti azithandiza boma pokweza ntchito zopereka chithandizo mchipatala kudzera mu mapulogalamu omwe mabungwe ndi makampani amathandiza anthu ndi zosiyanasiyana komanso kugwira ntchito limodzi ndi anthu akumodzi. Polankhula pamwambowu, mphunzitsi wamkulu wa sukuluyi Aurelian Chimbiya
wanena kuti cholinga cha ntchitoyi ndi kulimbikitsa ophunzira kukhala ndi makhalidwe abwino akukhala nzika zodalirika. Cholinga cha chithandizo chimenechi kwenikweni ndi kuphunzitsa ana athu kudziwa kupereka ndi kudziwa kuthandiza ovutika. Paja mumadziwa amati mmera mpoyamba. Ndiye ifeyo potsata mwandu umenewu tinaona kuti anawa tiaphunzitse kupatsa, tiaphunzitse kupereka. Mmodzi mwa ophunzira Sean Nkwezalamba wa Form 3 wanena kuti mchitidwewu upereka chiyembekezo kodwala. Kukhala wachinyamata ndizofunika kwambiri kuti uzilenga mbali zopereka zinthu kwa anthu kuti akuzisowa monga ngati kuti mfumu chipatala, pakuti anthu amazisowa kwambiri ndipo pamene utapasa iwo amazindikira ndipo kuchipatala kuno kusiponi ndilipo ndekha pali anthu enake madera monso akundiganizira kuti ndikhale mwayo mtendere. Kumbali yake nursing in charge wa chipatala cha Thyolo Josephine Khoma wayamikira sukuluyi chifukwa cha thandizoli. Ndizofunikira kwambiri chifukwa zithandizira kwa mapeshenti kuzofunikira zawo za tsiku ndi tsiku, komanso kuchipatala zibweretsa ukhondo umene umafunikira tsiku lina lililonse. Ntchito ya sukuluyi yatchulidwa ngati chitsanzo chabwino cha mgwirizano pakati pa sukulu ndi chipatala pothandiza anthu am'mudzi, pomwe akuluakulu akulimbikitsa mabungwe kuti nawonso azitenga nawo mbali pothandiza ntchito za umoyo. Yohane Chizomola, MBC Thyolo. Pomaliza nkhanizi nayenso mitu yake. President Mutharika wati akukambirana ndi mabungwe osiyanasiyana kuti athandize kuthetsa ena mwa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati ndiyokhutira ndi mmene anthu akuperekera thandizo la msanga pa nthawi ya ngozizi. Ndipo unduna wa zaulimi wapempha achinyamata kuti adzitha kupanga zinthu zina kuchoka kuzokolola kuti adzipeza phindu lochuluka mu ulimi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, mwakoma nonse. Something big is coming on NBC. Not what you've seen before.